Lamarjan kasonse kepaklang penta khei aphan kepaprangdun angthek pu lakha un chenam. Athe lun lamarjan along ke lammet lamchong pindeng sumpot elam eki anta pangcholim pensi kasonse pon. Lasonsi Sarlong the Tiger mate Kathars Entertainment Team pen kasonse pon Sarlong the Tiger lamarjan kedamtang Phre achiklo niphai 10 arni pen Diphu Galaxy Cinema Hall along paklang ponsi Phre achiklo niphai 16 kepajutsi arni antame solangdo Karbi arat atum nangkelangdun apot Sarlong the Tiger actor Katharson Ingti pen kachoro pajir pon. Kepajutsi kepaklang pon arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM, MLA lapen MAC anparta manpeng kedo atum chetongdunsi kelang pen ardi pidun. Kepajutsi kadokave aphan ning aklong pen kachoro pajir ponlo pusi Sarlong the Tiger cheparjan bangphu mate actor Katharson Ingti pen pherangke athengno kachoro alamthe chepaklang pon. Kathars Entertainment mate Sarlong the Tiger labangso behalf mate a-team pen nelitum suri suri ilitum Honorable Chief Executive Members Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan pini kejutsi arni ladak Diphu Galaxy along alangli apor la-an kabiji angbong sitame ladak nangchetongdun thek apot suri suri kardom pajirlo. Lapen labangso alangli apor nangchipi pen ladak nangkelangdun apot la-an sose ilitum Karbi lamarjan paphrang ponpo pusi neli mathalo. Lapen alangli nelitum aphan nang support dunpik, lasi alangliphan puthot Kathars Entertainment mate Sarlong the Tiger labangso team unit pen sene Honorable CEM sir aphan kurvangthu pajirlo. Sir, tangte la non nanglitum paklang Sarlong the Tiger pu film arjan isi prekjak ason, isi nanglitum pen anso si prekjak ason lapuson kepaklang imat chisi. Ai, non amat ke labangso Sarlong the Tiger jitu audience atum demand ateng pen mate public feedbacks ateng pen pulote aning sampik belo kelang lapen neli ta la-an expect pe, je la-an monit rat atum kelang chethorji ma pu. Ta labangso ateng pulote Sarlong the Tiger abang ke pajut nangkelang, part 2 do nanglang, lasonsi penang ne rat atum nangchunring do, lasi laso ateng pen nelitum matha pon iklo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.